Wel, ta teyrnas Duw ydy testyn cyfres o bregethau yn ystod y Silia, bora Silia, y mis Mehdi. Byddwn ni ddechrau bora dy Sil dwytha hefo Gardd Eden. Felly dwi'n meddwl allan o Genesis 12, Duw yn galw Abraham. Byddai'n esbonio pam, nes ymlaen at y diwedd ac yn parhau hefo'r testyn yma yn y bore sy'n nesaf. Duw yn galw Abraham. Rwy'n ta 11 penod y Genesis wedi mynd, y creu, y cwyn. Ac yna da ni gweld effeithiau i ddod pobl i ddiw a tŵr Babel, da chi'n gwybod yn digwydd. A pobl yn gwrthod teyrnas siarad ar ei bywydau nhw. A dyma mae Duw yn gwneud. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Byddai'n dylwneud i yn genedl fawr ac yn dyfendithio di a bod i'n enwog. Dwi eisiau i ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n gyfeithio rhai sy'n dyfendithio di ac yn milltithio unrhyw un sy'n dydychanu di. A bydd pobl y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Felly dyma Abraham yn mynd fel yr oedd yr arglwydd wedi dweud wrtho. A dyma lot yn mynd gydag nid llawer yw hwnna, oce? Enw rhywun di lot, oce? Mae fi'n gwybod nes dal i ddefnyddio llawer, oce? A dyma lot yn mynd gydag Roedd Abraham yn 75 mlwydd oed pan y dawodd Haran. Ys Abraham a'i wraig Sarai gydag a lot ei nain. Aeth a'i iddo i gyd a gweithwyr oedd wedi cymryd aton Haran a mynd i wlad Canaan. Pan gyneuddon nhw yno, dyma Abraham yn teithio drwy'r wlad ac yn cyrraedd Derwen More, oedd yn lle addoli yn Sychem. Cananiaid oedd yn byw yn wlad bryd hynny. Dyma'r arglwydd yn ddangos i Abraham ac yn dweud, dwi'n mynd i roi'r wlad yma i dy ddisgynyddion di. Felly cododd Abraham allod i'r arglwydd oedd wedi dod ato. Wedyn, syfudodd Abraham i flaen tua'r de a gwersylla y bryniau sydd i'r dwyrain o Bethel. Roedd Bethel i'r gorllewin iddo ac ai tua'r dwyrain. Cododd allor yno hefyd ac addoli'r arglwydd. Yna teithiodd Abraham yn ei flaen bob y dipyn i gyfeiriad y Negeb yn y de. So, roedd yn dod at hynny yn y munud, ond dwi eisiau recap bach ynglyn â'r ffordd o'n i wedi cychwyn y Sul dwytha. Ond eisiau gwneud y pwynt i ddechrau na geiriau cyntaf Iesu Grist wrth iddo fo ddechrau ar ei weinidogaeth oedd. Mae'n amser meddai, mae foment wedi dod, mae teyrnas Duw yn dod, mae Duw yn dod i deyrnasu. Trowch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Felly, pregeth gyntaf Iesu mewn ffordd oedd hyn, mae teyrnas Duw wedi dod yn agos, edifarhewch a chredwch y newyddion da. A be dwi'n yn aflyd efo fan y fan yma, di be di ystyr teyrnas Duw. Da ni'n lluchio term yn aml, teyrnas Duw, teyrnas nefoedd, teyrnas Crist. Deled y deyrnas da ni newydd i gyd-adron mewn gweddi. Oedd Iesu'n dweud bod ni fod i ofyn i deyrnas Duw ddod. Rwy'n mae teyrnas Duw, o'n i'n trio gwneud y pwynt efo yr archesgob o'r ar y Sul dwytha, yn fawr ar un llaw. Mae o tu hwnt i'n deall ni. Mae Duw fel crewr yn teyrnasu dros y cread, fo sy'n cynnal y cread enfawr yma da ni'n rhan ohono fo. Mae o'n cynnal ffiseg a chemeg a bywydeg trwy ei air. Fo sydd yn cynnal y galeithau enfawr yma sy'n rhan o greadigaeth Duw. Ac yn yr ystyr yna mae Duw yn teyrnasu ers cyn dechrau
y cread yn rhagwyddoldeb, ac yna pam fydd Iesu'n dod yn ôl i'r cread, fel yn ei ffurf bresennol yn dilyn i ben, ac mi fydd Duw yn teyrnasu. Felly pam bod ni'n gofyn yn gweddi'r Arglwydd, delen y deyrnas os ydy Duw yn teyrnasu? Mae'n teyrnasu mewn un ffordd, ond mewn ystyr arall dydy o ddim yn teyrnasu. Yn y dechreuad, y creodd Duw yn nefoedd ar ddaear, a mae Duw yn gweld y cread fel lle hyfryd. Ac ar ddiwedd, nifer o'r adnodau Genesis 1, mae'n dweud, a gwelodd Duw, mae'n da oedd. Mae hwn yn dda. Mae'r beth wedi greu yn ysblennydd ac yn odigol. Maen nhw wedi bod yn peintio'r tŷ dros ffordd i ni wythnos dwytha ar Dorchester Avenue. Am bod gyda'n byd arall gwell i wneud, ond i'n gwylio'r peintio'r ffenast ffrynt. A bob hyn a hyn oedd yn dod lawr, ac oedd yn camu nôl o'r tŷ. Ac oedd yn edrych ar y job oedd o wedi gwneud. Oedd o'n mynd, mae'r tŷ rwy'n erbyn hyn yn hyfryd. Spectols haid edrych arno. A dyma'r daflun sydd gen i efo Duw yn y creu, da chi'n gwybod? Mae'n creu rhyfeddodau, mae bethau'n dod i'w ffodolaeth. A mae Duw yn camu nôl ar ddiwedd y diwrnod ac yn dweud, mae hwn yn dda. Ac felly, mae pethau materol yn bethau da. Mae pobl yn bethau da. Mae cnawd yn bethau da. Oherwydd mae Duw wedi creu nhw. Mae'r anifeiliaid a byd natur yn bethau da. Ac o Duw yn dechrau yn dweud, dwi'n hoffi hwn. I greu a fel artist dwyfo. A mae o'n dda. Ac yn y daflun ar ddechrau Genesis, mae yna nifer o bethau sydd yn digwydd mewn perthynas. Ar y dechrau mae yna berthynas hyfryd rhwng y creuwr a'r bobl, creaduriaid. Mae nhw'n hapus, mae nhw'n iach, mae gan nhw'n ddigon o fwyd, hwnna'n un peth. Ail beth ydy bod yna berthynas braf rhwng pobl ei gilydd a ddagera. A fama, delfrydol. Does na ddim gwrthdaro, does na ddim angen, does na ddim newyn. Hwnna'n rhywbeth arall. Trydydd peth ydy y berthynas rhwng pobl a'r cread mae Duw wedi roi o'i cwmpas nhw. A mae Duw yn dweud, gwrandwch bobl, dwi eisiau rhoi job i chi, a'ch job chi ydy edrych ar ôl y cread. A mae hwn mor bwysig yn hanes y creu, bod gan ddynoliaeth gyfrifoldeb i edrych ar ôl cread rhyfeddol Duw. A mae yna oblygiadau mawr i hyn yn y ffordd da ni'n dinistrio o heddiw yn dweud, does? Ond dwi ddim yn fynd ar ôl hynny y bore yma. Mae delfrydol, darlun delfrydol sydd yn cael ei gyflwyno i ni. Mae Salm 8 Salm yn sôn am y gyfrifoldeb. O arglwydd i brenin, mae genw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae dysglander yn gorchudio'r nefoedd gyfan. A chi'n edrych ar y cread ac yn addoli Duw. Rwyt ti wedi i'w wneud pobl, ond ychydig is na'r podau nefol, ychydig is na'r angylion Bibl Cymraeg newydd, wedi goroni ac ysblander mawr. Duw wedi creu ni yn ogoneddus fel pobl. Rwyt ti wedi wneud y meistr ar oes dy ddwylo a gosod popeth dan i awdurdod. So da chi'n gweld yn Salm 8, perthynas efo Duw, safle arbennig dynoliaeth o fewn i'r cread, a cyfrifoldeb pobl at cread Duw. Mae'n allweddol a mae'n hanfodol o'r dechrau cychwyn. Perthynas efo Duw, perthynas efo'n gilydd, perthynas gyda'r cread yn un da. A daflun delfrydol da ni'n gael yn y fan yma. Ond mae yna rhywbeth yn digwydd yn does yn llyfr Genesis sy'n cael ei ddisgrifio fel hyn. Dwi'n cael ei adnod yma. Genesis 3 di hwn yn adnodau cyntaf.
A da ni'n cael y darlun, y hanes, y stori, roedd y leidr yn fwy cyfrwys na phob anifail gwyllt arall oedd yr adrwy ddew wedi greu. A dyma'r leidr yn dweud wrth wraig, ydy Duw wir wedi dweud, peidiwch bwyta ffrwys unrhyw goeden yn yr ardd. Na, medde, da ni'n cael bwyta ffrwys unrhyw goeden yn yr ardd. Dim ond am ffrwys y goeden yn hanol yr ardd y dywedodd Duw. Peidiwch bwyta ei ffrwys hi, a pheidiwch ei chyffwrdd hi rhag i chi farw. Dyma marwolaeth yna. Ond dyma'r leidr yn dweud wrth wraig, na, fyddwch chi ddim yn marw. Mae Duw yn gwybod y byddwch chi'n gweld popeth yn glir pan wnewch chi fwyta honni. A byddwch chi'n gwybod am bob peth da a drwg fel Duw ei hun. A dyma da ni'n ei alw yn y Gymraeg, y gwmpod i syrthio da. Bod yna gwymp wedi digwydd sydd yn cael ei ddisgrifio fel hyn yn llyfr Genesis y 3 bennod. Rwan ta, y cwymp ydy, a da ni'n gweld o yn y fan yma, di'r gair pechod ddim yn ymddangos, tair gwaith mae'r gair pechod yn ymddangos yn llyfr Genesis. Be mae'r Beibl yn ei wneud yn aml ydy disgrifio canlyniad y cwymp, sef cefnu a gwrthod Duw. A fod cefnu a gwrthod Duw yn niweidiol i unigolion, i ddynoliaeth ac i'r cread. Ond beth ydy'r cwymp yma? Beth ydy'r cwymp yma? Yn sylfaenol, beth sy'n digwydd ydy bod pobl yn gwrthod teyrnasiad Duw fel brenin ar y bydysawd ac ar y greadigaeth ac ar y ddynoliaeth ac ar eu teulu ac ar eu calonna nhw eu hunain ac yn dewis rhywbeth arall yn lle Duw a maen nhw'n dechrau nhw eu hunain yn y fan yma. Sylwch fel mae yr un drwg yn siarad ac yn dweud, na, byddwch chi ddim yn marw. Dim iawn siwr. Mae Duw yn gwybod byddwch chi'n gweld pob peth yn glir pan ewch chi wyta honni. Byddwch chi'n gwybod am popeth da a drwg. A hwn ydy cymal bwysig fel Duw ei hun. Yn ei ddil William Morgan a chwyd a fyddwch megis diwiau. Fi fel Duw. Mae Duw yn anghywir, mae rhaid. Byddai'n gwybod yn well na Duw sut i edrych ar ôl y byd yma. Sut i feithrin perthynas efo bobl eraill. Sut i edrych ar ôl y cread. Byddai'n reol boi. Sy'n rhaid ni gael Duw yn y daflu. Sy'n rhaid ni garu a chredyn ac addoli Duw. Dwi wedi cael syniad gwell. Dwi am fod yn frenin ar y mywyd tynged a nyfodol i yn hunain. A mae amherffeithrwydd, mae pechod yn dod i'r byd ac i ddynoliaeth. A mae'n effeithio ar... Chyfo, sa'n braf peidio sôn am pechod. Mae'n nhw'n licio sôn am bechod a pethau drwg sydd yn digwydd. Ond mae rhywbeth da ni'n gorfod i wynebu oherwydd da ni yn gwybod am gyflwr yn calon ni yn hunan yn amherffeithrwydd a da ni'n gwylio'r newyddion ac yn gweld yr atgasedd sydd yn cymunedau ni am bod ni wedi cael yn llygru a bod ni yn amherffaith. A da ni'n dieddol o gyfyngu y gair bechod i rei pethau da. Cyfyngu o twyll, ond mae hynny yn rhywbeth drwg da ni'n ei fod i wneud. Ymladd a curo pobl. Dyna mae'n rhywbeth da ni i fod i wneud. Ac felly, da ni'n cyfyngu'r syniad yma o bechod i rai pethau dwyn ac yn y blaen. Ond yr hyn da ni'n gorfod i weld ydy bod y term pechod yn cynnwys yn cyflwr ni. Mae e fel salwch, da chi'n bod. Dwi wedi dweud hyn gymaint o weithiau, a mi fyddai'n dweud o tra fyddai yma lle. Mae fel salwch sydd yn effeithio pob enaid byw. Da ni gyd yn amherffaith. Dwi'n amherffaith, da chi'n amherffaith. Mae pobl y byd yn amherffaith.
A be mae Duw wedi gwneud yn yr Efengyl ydy delio efo pechod, ac fel y gwelwn ni yn nes ymlaen, yn yr arglwydd Iesu Grist mae o'n gwneud hyn yn derfynol ac yn llwyr, mwyn iddo fo fod yn frenin ar galonnau pobl. Mwyn iddo fo gael ei orsefu eto i lywodraethu mewn cariad dros dynoliaeth a'r cread. Da ni'n gallu ail-damio'r berthynas yn hunan. Da ni ddim yn gallu bod yn berffaith fel da ni fod, ond mae Duw yn ei gariad yn trefnu ffordd. Yn Eisteddfod Pontypridd, mi ath Vicia fi y fuon ni yna ambell i ddiwrnod, a mi fuon ni i weld sioe gerdd Nia Ben Aur fel rhai ohonoch chi. A rhai ohonoch chi ar nos Sadwrn, a rhai ohonoch chi ar y nos Lun. O'n i gyda llaw yn y perfformiad gwreiddiol y 1974 yn y pafiliwn mawr o'n cymryd 6 mis i gael ei adeiladu. A felly, glywys i, oedd yn y cyhoeddi ni am Ben Aur, oedd y llinella yn agor 9:00 bore rhyw bore, oedd Oasis ddim yn ni, o'n i ar y ffôn yma, yn y cyw, yn barod i gael 2 docyn ar gyfer digwyddiad y flwyddyn ni am Ben Aur, ac o'n i'n edrych ymlaen yn fawr iawn i fynd i'r digwyddiad. Ac o'n i yna, ddech chi bod ar y ffôn, o'n i yna, o'n i ar 5 munud cyn i fi gael yr hwygynna, a dyma cael y 2 docyn. A dyma wrando eto cyn y noson ar y record. Mae gen i record yr einol. O, dos yn ôl yn ti? Ni o Ben Aur, gyda i hon yn y cwpl fel lot o recordiau cynnar sain. Ni o Ben Aur, a gwrando ar y caneuon a'r soundtrack. A canu efo'r gen... Ni a Ben Aur, o dirna no, ti oedd y welchan am welos. A dyma fi sylweddoli, dwi'n gwybod geiriau caneuon yma i gyd o hyd. A mewn ffordd oedd yn rhan o trac cerddorol fy mywyd fel bachgen ifanc, y caneuon cynnar yma gan Sain. A dyma fynd i'r cyngar wedi ymarfer fy geiriau fel Queen, da chi fod wedi ganu caneuon Queen yn y cyflwyniad yn Llundain. O'n i yna'n barod. Ac oedd o'n cyflwyniad diddorol ar y noson. Doedd mi a Ben Aur yn edrych mor hardd ag oedd i 1974 ar bod ti'n gwisgo mwgwd mochyn ar gyfer y cyflwyniad. Ond dyna fo, oedd o'n artistig. Ac oedd y gymuned leol wedi gweithio'n galed i osod yn oson at ei gilydd a'r côr o bobl yn y cymoedd a Cherdydd yn cymryd traw. Ac oedd ni ar gyda train eisiau clywed un gan yn arbennig. O'n i ar flaen yn sedd yn y fan yna yn disgwyl clywed un gan. O'n i'n gwybod y geiriau i gyd o'r gan yma. Cofio bod yna llawelwch ar y dechrau. Mae'n cymryd rhyw 5 eiliau. Allwn ni llannu i lle? Mae yna dawelwch ar y dechrau. Rhyw 5 eiliau. Oce? Dim gymaint a hynny o Tawaith! Anyway, y gan ydy y brenin Ri. Ri yn air arall am brenin. Gwybod y geiriau i gyd.
I fi ddiffodd o wedyn. Ac wrth gwrs, y diweddar Dewi Post. Ac o'n i'n meddwl biti bod wedi gadael y gan allan o ddo a diwedd i oes mae Dewi, os bosib. Oedd o'n wedi gadael y gan allan o geiriau sgyrtol, o ddech chi'n bod. Tyrd i lawr, tyrd i weld fy mpala si a wnaed o stainless steel, golfing links, silver sinks, ac yn y blaen. 3 degrees a PhD o'r university. Guten Nacht, bonjour nostar, I'm multilingually. Ydych chi'n gwybod be? Oedd o'n wedi gadael y brenin allan. A doedd o ddim gyflawn. Oedd o'n rhywbeth mawr ar goll. Doedd y brenin ri ddim yno. Doedd o'n cael y lle y dyliaf o fod wedi gael. Ac felly anghyflawn oedd sioe Nia Ben Aur. Dyma sy'n digwydd hefo Duw yn y cymuned ni ac yn y cenedl ni ac o fewn i ddynoliaeth. Maen nhw'n gadael y brenin allan o bob dim erbyn hyn. Maen nhw'n gwrthod i deyrnasiad o. Maen nhw'n gwrthod i gan o gariad yn yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n gwrthod i fab o fel arglwydd a gwaredwyd. Ac yn dilyn brenhinoedd bychan bach darfodedig iddyn nhw eu hunan. A dyma mewn ffordd ydy'r hanes sydd yn dilyn drwy'r Hen Testament a'r Testament Newydd. Bod Duw am fod yn frenin llawn cariad sydd yn teyrnasu dros ei bobl a dros ddynoliaeth. Ac fe welwn ni bore dydd Sul nesaf, y ffordd maen nhw'n gwneud hynny trwy bobl arbennig. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n cyrraedd yr arglwydd Iesu Grist, y brenin tragwyddol sydd wedi dod i'n plith. Er mwyn i enw